Bonzour. Azordi, nou ariv, malerezman, nou ariv 51 mor lor larout. Alor, ou enn biker, nou trouv ou avek ou gro motosiklet la. Ki sa interpel ou? Ki sa dir ou sa? Me sa, se inkietan, premierman, parski depi letan ki nou pe tir lasonet dalarm, li pa pe sanz nanye. E dimoun pe kontign iresponsab. Nou ena manm de nou kominote ki mor. Nou ena leta nou larout pe kontign deteryore. Lindisiplinn partou, se inkietan. Kan ou dir lindisiplinn partou, savedir ki, mwa, mo konn inpe plis biker ki dan loto, dan vann, malgre ki ou se poseser de bann kat rou. Kan ou dir sa, lindisiplinn, savedir depi so sofer, so motosiklis, so pieton, so bann vander lor lari osi, tou indisipline? Lindisiplinn di a la mank dedikasion. Mank dedikasion. Nou bizin konprann zafer, nou kapav ena enn edikasion akademik, me Morisien pa konn konport li lor larout. Li pa konn konport li dan so lavi toulezour, li manz mal, li kondir mal, li mars mal, li koz mal. Ledikasion sosial pena ditou. Ditou, ditou. Kourtwazi, dimoun inn koumans servi kourtwazi, me apre li pa gagn polites an retour. Enn semenn, dimoun la pa mem dir ou mersi, li get ou fran dan figir. E sa pa ankouraz kourtwazi. Donk, li amenn enn amertim. Mo panse li gran tan ki koumans konsider pou met ledikasion road safety, ledikasion sivik dan cursus skoler? Skoler apartir di primer mem. Non, ledikasion sivik, se enn soz, e ledikasion sekirite routier, se dot soz. Ou anvi amalgam li, non, savedir nou bizin konprann zafer, nou bizin konprann zafer. Ki donn lie a lindisiplinn dan larout? Se mo prese, mo pa anvi lot dimoun pas devan mwa. Non, non, non. Se zisteman lindisiplinn de lavi. Right? Dimoun la, si li prese, ki vedir li an retar. Si li an retar, ki vedir li mal kalkil so time frame. Li mal leve. Li mal, pa zis li mal leve, vedir lot ki dir, ou kone ki'nn ariv li. Li revey an retar, alor. Li lev an retar, li bengn an retar, li manz an retar. Nanye pa fer kouma li se dwa, li pena respe pou nanye. Ou met konbien lalwa ki ou le, li pa respekte nanye. Pa zis lor larout sa. Nou nepli ena respe anver gran dimoun. Nou nepli ena respe anver madam. Konbien kes agresion anver bann madam ena, agresion anver bann vie dimoun ena, violans anver bann vie dimoun. Ladrog, se nou ena enn sosiete ki pe tom an pies. Inn ariv ler pou ki dimoun konpran ki nou nepli kapav viv dan lindisiplinn, nou bizin met enn kad kot dimoun la, li respekte so prosin, li respekte so vwazin, li respekte enn dimoun ki li pa kone. Kan, mo donn enn exanp bien sinp. Ou enn sofer, ou donn enn madam semin. Madam la pa dir ou mersi parski li panse se lagalantre sa. Ou fer galan li. Si ou lexpresion, ou fer galan li. Me non, ou donn li semin par kourtwazi e gentleman behavior. Kan li pa dir ou mersi, li get ou dan figir, li ale, eski lot kou pou donn li semin? Non. Li fini kre enn amertim la, sa bizin sanze sa. Donk, bizin konpran osi ki la sitiasion sosial osi vinn inpe difisil pou nou, bann zom. Setadir, si, kouma pe dir li, setadir, si mo donn enn priorite, mo fer enn apel de fwa pou enn madam, panse madam la, li pe pans ot soz, mo pe fer galan li. Me exakteman. La, ena enn problem. Exakteman. Nou ena enn gro problem. Nou sanz zom la, nou sanz madam la. Non, nou sanz ledikasion. Non, non, nou sanz ledikasion, la fason de fer. Ou kone, mo pou donn enn exanp ki pena nanye a fer ar sa. Kifer, kan nou rant dan biro, nou koz franse, nou koz angle? Donn mwa larepons, parski zame mo'nn resi. Parski nou, nou pran Morisien pou le pli ba nivo. Savedir kan nou pe koz kreol, nou grosie. Eskiz mwa, mo pe koz kreol la. Mo ena bann mo ki kapav et konsidere kouma grosie, me eski li vremem grosie? Non, inn ariv ler pou nou reget nou mindset. Me zisteman, parfwa kan arive, kan nou anvi nou met nou lor enn nivo sosial, nou sorti dan le kreol, dan le franse. Ou dan enn biro, dan enn biro prive, ou pa pou dir bonzour avek enn Z, ou dir bonjour. Est-ce que je peux vous aider ? Madam la mem la vini, ou dir, bonjour monsieur Sadi, je peux vous aider ? La, ou dir, wi, bonzour, ki manier ? Bolom, bolfam, korek, bien manze gramatin, se pa ki zafer. Non, ena, kan ou ariv dan enn serten nivo sosial, ou bizin, kouma dir, inpe aksepte bann kod ki ena dan sa nivo la. Me kifer ena sa kod koz franse, angle la, e pena sa kod koz kreol la? Ou pa kapav koz kreol poliman? Eski nou pa kapav melanz enn tigit kreol, enn tigit franse? Fer li, ou anvi koz franse, ou melanze, ou fer li vinn akseptab, parski si ou mindset dir ou, kreol la li grosie. Me selman kan ou al deor, kan ou tann sega, ou kontan. Li pa grosie la. Wi, la, se lamizman. Se le mindset ki bizin sanze. Ki bizin sanze dan le mindset, sa, Chief? Se nou bizin aksepte nou lorizinn. Right? Nou bann Morisien, nou lang ki nou koze toulezour, se kreol. Nou bizin aksepte ki Morisien evolie, li'nn aprann. Ena Morisien ki koz kreol, ki bann gentleman, li donn sime enn madam par pir kourtwazi, parski li donn sime enn misie osi. E nou bizin esey rafinn nou konportman. Nou pa kapav kontign koumsa. Kot sa nou koumanse? La pou dir, mwa, pou koumans lekol, lekol pou dir, mwa, bizin, kot nou koumanse? Le savoir-être, le civisme. Nou koumans lakaz, ou nou koumans dan lekol? Non, lakaz. Lakaz. Yer, mo met enn zafer lor Facebook. Enn paran ki trap lame enn zanfan pe travers sime, li pe travers andeor krosi. Sa enn zafer banal pou nou sa. Nou trouv sa toulezour. Me kan zanfan la tousel, kote pou traverse, lor krosi? Non, pou donn li labitid pa traverse krosi. Me zisteman, tou koumans la mem la. Eski lefe ki bann Morisien kontan fasilite, parfwa mo trouve, ou ena antierman rezon, ena enn krosi la, non, bizin 5 met devan, mo inpe tro prese, parski magazin la, li anfas, li pa anfas avek, se la recherche de la facilité? Non, se linaksion de lalwa. Bann dimoun ki aplik lalwa, zot pa aplik li. Si li kone si ena enn penalite, si mo travers la, li pa ti pou fer li. Me lalwa la existe sa. Li existe. Ena enn lalwa si travers sime andeor crossing. Mwa, mo pa'nn trouv li. Mwa, mo pa'nn trouv li personelman. Kapav ou'nn trouv li. Eski ou'nn deza trouv enn lapolis pran pieton kontravansion parski li pe travers andeor crossing? Mo pa'nn trouve, mwa. Parski il est vrai, si ou dan enn vilaz, ou ena enn crossing o debi di vilaz, apre 2 kilomet, ena lot crossing, bien difisil pou traverse. Ekoute, nou eli bann konseye vilaz, konseye minisipal, zot bizin fer zot travay. Me pa zot ki met marking sa lor larit. Non, me zot bizin vinn avek bann rekomandasion, nou bizin crossing isi, sakenn bizin zwe so rol. Nou sot inpe dan lapolemik, setadir, ki nou bizin fer? Montre nou bann zanfan dir bonzour papa, bonzour mama. Nou bizin koumans par la. Wi. E apre, ki nou montre zot bann zanfan la? Nou bizin montre zot le respe de prinsip. Le respe de prinsip. La mem la, ou trouve kan mo pe bouz mo motosiklet, mo pe explik ou bisiklet, se sela. E nou bizin explik zot le prinsip de fer le soz. Get, ou al dan plas kot, enn exanp ki mo pou donn ou, mo ti Langleter, ena enn mwa de sa. Sofer morisien kondir extrememan bien an Angleter. Ou kone ki fer? Parski lezot dimoun otour li kondir bien. Si tou dimoun konport zot dan enn fason korek, me lezot osi pou konport zot bien. Donk, nou bizin konpran ki nou bizin ena respe pou l'un et l'autre. Nou bizin respekte le prinsip ki met an plas. Bon, move, bann infrastriktir, nou bizin fer avek, nou bizin respekte li. Apartir de la, nou pou ena enn ameliorasion. Donk, mintnan, nou sorti dan lakaz, dan lekol. Ki bann profeser bizin montre nou? Non, se pa profeser, mo panse se plis travay lapolis, ebien, bann ONG. Lapolis pa pou dir zanfan, e kouma travers sime. Be ki sa pou dir pou li? Road safety, se pa konsern lapolis. Bann ONG, mwa, konbien awareness campaign mo'nn fer? E ninport kisannla ki kone kot bizin travers enn sime, mo panse tou adilt kone sime crossing. Me nou trouve sa, nou kamarad Alain, ki fer de Prat. Wi. Ki li se li fer, me trouve ki bann zenn la, kouma dir, sa pa rant dan latet. Me non. Zot gagn enn break 40, 45 minit, zot pou gagn tann de dimoun koze, pou tann sa dir pou koz inpe lor sa, zot pou bien kontan, zot trouv enn gro motosiklet dan lakour, apre zot fini. Wi. Kan zot rant dan bis, se mem dimoun, se pa, zero sanzman. Me parski ou finn dir li la, 45 minit, ou tann Alain, sa dir, e ot koze, kan ou rant lakaz, se mem zistwar. Non-respe, e li vinn dan lapratik. Dimoun la koumans, li kapav ena anvi adopte sa prinsip la. Me kan li rant lakaz, enn zour, de zour, trwa zour, fini. Dan lapratik, so paran mem pa aplik li, kote pou aplik li, li. Donk, se bann kour ki bizin done, kouma dir, se enn kiltir. Klas matematik, klas angle, klas franse, refer, Wi, wi, lapratik. Tou le de zour, tou le de zour? Non, se premierman ledikasion de paran. Nou bizin, bon, mesie, nou bizin koumans kek par. Nou ena enn problem, nou bizin konpran kouma edik nou paran. E lameyer fason pou fer sa, se pas par bann PTA, Parent Teachers Association, e se form bann paran pou mie gid zot bann zanfan. We are guidelines, nou bizin pa bliye. Right? Nou bizin mie form bann paran pou et bann paran responsab, pou montre zot zanfan kouma bizin fer, servi bann infrastriktir, kouma bizin respekte le prinsip. Me parfwa, ou bizin dakor avek mwa, sa dir ki bann sertin paran, zot pa interese ditou. Zot avoy zot lekol, zot zanfan lekol, pwin bar. Non, zot pa interese par laktivite lekol. Dan tou zafer, nou pa kapav ena enn reisit a 100 %. Toultan pou ena bann brikalaz, pou ena. Donk, nou pa kapav get 90 % dakor pou fer li, nou pe get zis sa 10 % ki pa dakor la. Nou pa kapav fer sa. E anou get li avek enn lespri pozitif. Nou bizin koumans abord bann paran e invit zot pou et pli responsab, invit zot a bann kour de formasion, a bann deba ouver, kot paran poz kestion, nou osi nou poz kestion, nou aprann sakenn l'un lot, nou fer bann esanz. Apartir de la, nou pou gagn rezilta. Mwa ki fer bann kour dan sales, mo sipoze osi parey dan domenn. Parfwa, ena bann dimoun ki gagn onte dir bonzour. Ena dimoun ki gagn onte ki dir mersi. Toutafe, toutafe. Bonzour, ki parfwa, mo dir zot tik-tike, zot tourne, parski, mo dir zot gagn onte. Sa osi, nou bizin pran an konsiderasion. Wi, definitivman. Ou kone ki amenn sa? Se ki dimoun la, li pena louvertir. Si ou an kontak avek imin toulezour, an kontak avek dimoun toulezour, ou enn dimoun ki kominik souvan, ou pa gagn sa problem la. Parski ou abitie kominike. Me kan dimoun pa kominike, li enn problem. Eski sa mank de kominikasion la, li transfere lor simin? Setadir, bon, li va met flaser, enn ti kou toutou li, mo dir, deboule, enn kou li tourn devan ou. Mo, eskiz mwa pou sa, me mo apel sa enn konportman antisosial. Enn dimoun ki li pa kapav kominik avek ou, li gagn onte pou dir ou bonzour, tansion ou pa reponn li. E se enn konportman antisosial. Enn dimoun, mwa, mo fer li personelman, mo dir enn dimoun bonzour, li pa reponn mwa, mo redir li bonzour ziska li reponn mwa, mo kapav dir li bonzour 10 kou ziska li reponn mwa. Parski nou ena le drwa o respe. E nou bizin veye ki nou drwa respekte. Eski sa konportman, nou dir, pe sosial la, li reflekte lor lari? E se sa ki nou pe trouve la. Se sa ki nou pe trouve la. Sa ki pa respekte priorite, bril fe rouz, debout dormi, sa arete, double lor lalinn blan. Me sa mem ki pe arive la. Enn dimoun ki pa repar so motosiklet, li panse sa konsern zis li. Me ena bann outi de kominikasion lor enn motosiklet, ena bann flash, bann stop light, far ki indik lezot sa ki ou pe fer. Me si ou pa repar li, ou pa adres li, ki arive? Dimoun la pa gagn konpran ki ou pe fer. Me eski se o nivo de ledikasion, pa bizin montre linportans met enn flash, tir li apre, servi enn tronp, met far, roul ar full far, tousala, sa pa fer parti de ledikasion, sa? Definitivman, wi. Wi. Parski parfwa, mo trouv bann zanfan, ale, ou ek mwa, nou koumanse ar bisiklet. Nou ti ena trwa larou, nou ariv lor de larou, me de larou la, zame ti ena far lor la. Me eski sa move labitid ki nou gagne, bon, nou pa pou kritik nou bann paran, me eski nou trenn sa move labitid la apre? Setadir, bon, tourn lor bisiklet, ou pas lor trotwar, nou fer enn kout, fini kone, ou fer mem zafer kan ou ena enn 50 cc, kan ou ena enn 125. Nou ti koz enn fwa dan interview, mwa avek Alain Coutou. Anou konpran zafer, le paran, zot deziem mayon de lasenn. Premie mayon, se bann vander. Eski li pa enn ler pou ki bann vander, bann konsesioner bisiklet, motosiklet e ot, koumans zwe zot rol? Kan ou vann enn motosiklet, ou vann enn elmet. Kan ou vann enn gro motosiklet, ou vann enn jaket, ou vann enn elmet, ou vann enn legan ansam. Si ou pa aste legan la, ou pa pran package la, ou pa gagne motosiklet la. Inn ariv ler pou zot zwe zot rol. Parski zot sipoze ena lemwayin pou permet zot fer bann formasion zot bann anplwaye, kan vann enn bisiklet, donn paran la bann bon konsey, mo met enn far lor la pou ou, mo met enn lantern lor la, mo donn ou zanfan enn elmet. Paran la, seki ou donn li, li pe pran, li pe al lakaz. Si ou donn li enn bisiklet avek enn elmet, li pou donn zanfan la enn bisiklet avek enn elmet, e kouma Alain propoze enn ti liv kod larout, li pou donn li sa, kifer li pa pou donn li? Non, parski sipoze kan, si ou ek mwa nou aste enn motosiklet, nou ena nou permi de license, nou learner pou sertin. Lapersonn asire ki ou'nn pas ou tes, ou kone no entry kouma ete, wi, wi, plak vites, plak ble, ron, triyang, ki interseksion. Li pena pou kas latet ar sa, si ou kone ou pa kone. At least, li kapav met elmet ladan, li met jaket, tousala. Ale, dakor, tes la, li pa konsern li, parski ena bann konpagni isi ki aste 10, 15 motosiklet. Me omwin li kapav donn enn elmet. Li kapav make sure ki sertin zafer kapav koz lamor dimoun. Donk, ou bizin ena bann safety gears ki al avek. Mo panse. Souvan, ou ek mwa nou koz sa safety gears la, me mo linpresion, mo dir, mesaz la, li pa rant dan latet personn. Mo fek blese, mo ti avek enn soulie inadapte, mo gagn mo leson, sa se sir. Me mo trouv bann dimoun pe roul bann gro masinn kouma ou avek savat. Wi, toutafe. Dan Port-Louis, dan Rose-Hill, preparti. Avan mo vinn kot ou la, mo trouve. Wi. Alor, ki leson zot anvi dir nou, zot anvi dir nou, zot bann biker, zot dir sa, bon, pa bizin fer sa, koz zot mem zot pe fer sa. Non, zot pa met Pa bikers, me sertin ki roul bann gro motosiklet. Mo fek dir ou la, dan tou, nou ena bann eksepsion, bann dimoun ki vremem iresponsab. Dan enn klas, pa tou dimoun ki pase. E ena bann dimoun ki ninport ki ou fer, li pa pou respekte nanye li. E kifer li pa respekte li? Parski li pa'nn aprann respekte nanye. E kan ou get sa dimoun ki ou pe dir la, kan ou get so lavi, li dezorganize net. Trwa kar sa bann ki roul koumsa la, ou pou trouv zot, se bann dimoun ki gard enn motosiklet a short term, right? Li resi gagn kas par la, li aste enn gro motosiklet, li anvi montre, li montre sa avek savat. Gagn zoli selfie, apre, kan li roul la, gagn loto. Apre, kan li pena nanye, li vann motosiklet la, aste enn loto. Si kas la reste, aste enn loto, se ankor bis. Oubien mwa osi, swa ki li fer, li mem kone. Donk, se enn dimoun ki, li pena okenn planifikasion. Li pena aprann mem respekte nanye li. Se zis, larout, se enn refle de nou, de nou lavi, lafason ki nou ete. Eski enn dimoun ki responsab, li pou aksepte roul enn loto avek enn flasher ki pa bon, enn stop light ki pa bon, bizin li pa arete, li pou gagn traka, dimoun pou tap ar li deryer, kan li pou vire, kouma li pou fer, li pa aranz li. Me eski lotorite osi bizin rant dan sa konba la? Gete, gete, nou dir a plizier repriz, nou ena enn gro problem de law enforcement, right? E sa, mo bien sagrin, lapolis pou bizin fer so travay. Na pena sorti de la, lapolis pou bizin fer so travay. Law enforcement pena isi. Me parfwa, mwa, kan ena enn emision ki pase le vandredi ou le zedi, lor enn radio prive, sirman ou ekoute. Kan ou ekout Misie Raymond koze, eski li ena vreman le true picture de Maurice? Li dir nou koumsa, bon, se pa enn kestion de kod, se enn kestion de kiltir, parski nou abitie roul koumsa, li ena linpresion ki pa avan 50 an ou 60 an ki nou pou resi met lord lor larout a Moris. Ou anvi laverite la, oubien ou anvi seki mo dir ou, seki ou anvi tande? Mo anvi antann laverite, nou la pou koz laverite. Mo donn ou enn exanp. Mo donn ou enn exanp ki, mo eskiz mwa pou sa, mo eskiz mwa avek Pierre-Yves Rothen. Le problem de moto-ekol. Ah, la, wi, enn bon size la. Ki Pierre-Yves Rothen avek Daniel Raymond ti gagn ti klas zisteman lor sa radio la. Personn avan introdiksion de moto-ekol pa'nn inform Misie Raymond ki pena okenn lalwa ki obliz enn motosiklis pas par bouteille lekol. Voilà. Li'nn misguide. Me tousala, se di a enn move organizasion. Si sakenn ti pran so responsabilite, tou bann stakeholders, dir, bon, nou pe amenn moto lekol, nou bizin amenn osi lalwa ki kadre avek sa moto lekol la. Me moto lekol ti pou fully operasionel la. Aster la, misie Raymond, li fek pran konesans ki pena, sa lalwa la pa existe Moris. Mintnan, li pou al fer lalwa la. Eski misie Raymond an tor? Non. E misie Raymond ena plennman rezon. Kan li dir ou ena enn crossing, crossing la vinn fini dan metalik. Me crossing, it's supposed to lead to a way. Li pa vinn fini dan metalik. Li ena toutafe rezon. Ena sime, pena trotwar. Aster la, dimoun la, li mont so baraz lor sime la, li. Li kouma fer? Ena plas kot pou bizin, si anvi aplik lesoz, pou bizin anpes loto rantre. Boukou landrwa sa? Boukou landrwa sa. Enn exanp, enn exanp. Dizon enn exanp konkre. Ena sime dan Pointe aux Sables, pou bizin anpes loto rantre, parski pena plas pou dimoun marse. Si ou anvi met sekirite kouma bizin, me rezidan, ok. Donk, larout kotier ferme alor. Si Non, larout kotier, non. Wi, Pointe aux Sables, pou bizin met trotwar, gete kouma ou pou fer met trotwar aster. Bon, ba, pe met inpe trotwar dan tournan. Kot kapav, kot kapav. Kot latour, pa. Mo panse, zot bizin kapav fine tune pou met trotwar. Me ena bann ti riel kot vremem danzere pou zanfan, zanfan net sot lor sime, li bat avek enn loto. E ena gate, kouma ou ouver, ou, si enn loto pe traverse, zanfan la galop lor sime. Me ki arive? Donk, se, dan ledikasion, se kwa? Se kote gouvernmantal, se minisipal? La, se, non, la, se premie zafer, se lasekirite de nou tou. Nou fer lesoz kan nou pa respekte le prinsip, mintnan nou pou bizin sibir le konsekans. Zisteman, ou'nn dir enn pwin tre interesan, mo'nn gagn enn invite, mo pa pou dir so nom, parski li pou pas lor Moris Info dan kelke zour. Mo inpe etone kouma ou pe dir ki mo pou depans 3500, 9350 roupi, e mo pa oblize, lapolis pa pou verifie si mo'nn al dan enn moto lekol, pou gete si mo'nn aprann seki bizin, parski mo tann dir tes la pou vinn inpe pli difisil dan kelke tan. Li servi a kwa? Non, mo ti anvi gagn enn diskision avek ou. Li servi a kwa sa ki mo depans 9300, 10 000 roupi pou gagn, mo pa gagn enn sertifika, mo pa kone, mo pa pou kapav verifie si mo'nn al, mo pa kone mwa, X, Y, Z lekol, lekol de moto. Kone, sa dimoun ki'nn dir ou sa la. Non, se mo konsta, li pa'nn dir mwa, me li, se enn konsta. Parski mwa, mo ti panse, mwa dir, mwa fer enn formasion, mo ale, mo kit, mo investir 8000, 9000 roupi, mo gagn enn formasion, mo vinn enn meyer kondikter, mo aprann tou bann plak, me kan, si mo al depoze pou al pas mo lisans, mo bizin montre ki mo'nn aprann kour la dan sa lekol. Zisteman, seki nou koze la. E pena okenn lalwa ki obliz enn dimoun a pas par moto lekol. Me nou, enn ti rektifikasion, bann dimoun ki deza ena learner license, li pa sipoze pey sa kantite la. Li pey zis 3500 ki fer plato. Wi, mo dir 3500, me ena bann zenn zanfan ki, apartir de laz de 15 an, set ane la, bizin pey, mo krwar, 3500, e lezot bizin, bann seki pou aprann, sipa, 125, parski ena boukou de gradiasion, mo'nn konte, li otour 12 000 roupi, kwa. Konsernan lepri, sa mo les sa zot, parski se bann institision prive, mo pa kapav rant dan zot zafer. Me tro lontan, nou pran motosiklet pou enn zafer banal. Right? Nou pran motosiklet pou aste dipin. Se la, me aster la, ou ena 1000 cc, ou ena 1500 cc, ou pran pou aste dipin. Ou ena aste enn motosiklet 400, 500 000 roupi, 1 milion. Me ou pa kapav pey 12 000 roupi pou al aprann roul masinn la. Nou bizin konpran, se enn zafer ki ou pe aprann metrize. Right? Ou bizin aprann aret li, ou bizin aprann sekir ou. Eski enn dimoun ki'nn pas so tes dan lasenn ant sa kat konn ki mete laba la, li konn fer enn derapaz kontrole? Li pa kone. Li kone ki apel enn counter steering? Li pa kone. Li kone kouma servi so fren? Li pa kone. E ou le gagn dibir, ou le gagn kas dibir. Anplis vas la. Anplis vas la tou. Lizinn dibir la tou. E kouma pou fer? Nou bizin aprann. Ou ale, ou get enn coach, ou pey li, li pa travay pou moto lekol, ou pey li, sipa 1000 roupi par sesion. E kouma pou ariv, pa ariv parey la? Laba, ou pe gagn formasion, ou pe gagn sertifika, Enn sertifika, se enn sertifika, ou pe aprann arete, ou pe aprann derapaz kontrole, se ou lavi vo 10 000 roupi. Ou bizin konpran konbien dimoun ena pe roul enn 250 cc, li pa kone mem kouma servi frin. Li pa kone mem, sipa kan ena enn problem devan li, ki li bizin fer, li pa kone. Kouma nou pou fer? Moto-lekol, moto-lekol, met moto-lekol, sa moto trouv li ser. Fer zis plato 3500 ki trouv li ser. Lapolis pa pou verifie. Me selman kan ou fer aksidan, ou pou verifie li ou. Si mo ti kone, mo ti al moto-lekol, mo ti pou kone kouma arete. Wi, mo pou dir. Me eski sa mindset la bon la? Lapolis pa pou verifie, donk mo pa bizin. Li bon mindset la? Eski ou panse ki bann otorite pou bizin met enn regulation, obliz bann dimoun, bann seki pe al fer tes, enn serten nivo, gagn formasion, parski se la le bi de moto-lekol. Sinon, zot pena enn biznes plan la. Savedir, si mo pa oblize al fer enn formasion. Les zot get zot biznes plan, zot zafer zot. Les lezotorite de kote. Nou gro problem la, sa ki dimoun bizin realize, se pa lezotorite, se lapopilasion ki pou ena problem. Popilasion pa konn konport li. Sa problem ki ti arive Ti Rivier, motosiklis ti bat enn sofer loto la. Kifer ti ariv sa? Boug la pe double, pa 200 motosiklet enn sel kou. Me kouma se fe, 200 ti motosiklet inn sorti Port Louis, ena ariv Tamarin, lapolis pa trouv zot? Sa dimoun ki'nn organiz sa la, li pa kone li bizin guidance lapolis. Li pa kone pou ena 200 motosiklet, li bizin make sure ki zafer la pas trankil. Me se responsabilite tou enn sakenn. Kan ou arete enn aksidan, se enn aksidan, dakor, pran ou enpridans, ou desann, ou bat dimoun la devan so zanfan, devan so madam. Me kot ou respe, kot ou ledikasion ete? Ki pe arive? Mo nepli gagn konpran. E dimoun pe kontign dir gouvernman sa, lapolis sa. Wi, lapolis ena problem de law enforcement, nou dakor lor la. Me ou, kouma ou kapav konport ou de la sort? Enn dimoun ki park so loto ninport kot sa, ena enn taxi tou le gramatin, li aret so loto dan kontour, dan ebene, li desann dimoun tou le matin, san exsepsion, li fer sa. Me ou pa trouve zordi demin ou pou touy dimoun? Me kouma nou kapav osi iresponsab ki sa? Donk, se bizin reform dimoun. On va dir form dimoun, bizin reform dimoun. Dimoun bizin gagn plis respe a nou sistem. Aret pran nou sistem for granted. Aret panse akoz ou konn misie X, Y, Z ou above the law. Lapolis pa pou trouv ou, parski pena law enforcement. Ou prop lapolis se ou. Parski pa bliye, ena dimoun pe get ou, ena zanfan pe get ou. Sa zanfan la fer parey demin, ou riske perdi ou zanfan. Sa ki dimoun bizin realize. Nou retourn enpe a nou size, Sanjeev. Ena enn vintenn de mor a motosiklet. Mo kone se enn size ki nou abitie koze, nou pou koze. Ki sa i vo? Pardon? Ki sa i vo? Ena bann dimoun, i sorti, kouma ki dir zournal, ou parey kouma mwa, i sorti di travay. Eski lafatig mintnan pe pran de plis an plis, pe koz bann aksidan? Non, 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 non. Ou kone, anou remont dan letan, sa bann zafer la inn arive apartir ki vehicle meeting Sant Moris, motosiklet Lasinn, motosiklet ki pa o norm. Bann loto, dapre rapor WHO, bann loto pa respekte norm. Nou demann enn lalwa helmet, aparaman ki pe vini, ki pe vini, ankor pe vini mem. E aksidan la, dizon, dimoun la ti kapav perdi kontrol so motosiklet, me si ti ena enn bon helmet, ti kapav evit li et fatal. Se sa ki nou bizin evite, nou pa kapav evit enn dimoun tonbe. Kan ou dir taler la, nou pe demann enn lalwa helmet, ki sa ve dir? Bann helmet pa sa pou kaporal, ou pe dir mwa. E non, se pa kaporal, ena integral ki pa o norm. Ena integral ki zis enn kokiy vid. Kan ou tonbe, pa protez ou sa. E ena boukou, boukou, boukou sa helmet la lor marse. Ti ena demonstrasion ki group de bikers ti fer a Grand Baie, avek enn marto, enn sel kout tape, li kase. Me sa, kan ou pe tonbe, dizon, ou pe fer 30 kilomet, kan ou pe tape, nou pe koz pa tonn presion la. Me kan ou get bann pri bann bon kask, Wi, enn kas normal, 1500, 1600 roupi. Parfwa, pou enn dimoun mem, li ser. Me non, enn bon kas, konbien pou ete? 5000, 6000, 7000. Si enn dimoun ena motosiklet, li pa kapav aste enn kas. Li kapav aste enn kas, si li pas par, si li pas motosiklet la, li azout 5000 roupi lor kredi la, li pou gagn li. Selman nou bizin organiz enn, nou bizin invit tou bann stakeholders, inklian bann konpagni de kredi, bann vander e konsomater osi pou zwe le ze. Kan ou pe vann enn motosiklet, vann enn kas omologe. Aret aste enn motosiklet 20 000 roupi ki pou kout ou lavi demin. Sorry, mo dir li sa, mo kone ena dimoun pa pou dakor, me si ou pe aste li isi, aste enn elmet ki kapav sa pou lavi. Ena elmet ki pli ser ki motosiklet la. Wi, mo trouve, wi. Me esey fine tune avek bann konpagni ki fer hire purchase, donn bann kredi lor elmet, gouvernman kapav sibsid enn parti, mo pa kone mwa, mo pe dir sa koumsa. Pou bann elmet, pou kapav sap lavi dimoun, parski mo krwar it's high time pou fer li. Ou fek pe dir mwa sa, Jeff, ki it's high time. Yeah. E se bann paran osi bizin rant dan sa bann zafer proteksion, non? Me definitivman, definitivman, se zot premie guideline bann zanfan. Se liresponsabilite de paran ki pe donn sa. E ou la, ena zanfan dan kolez pe roul 600 cc. Ki ou pe rod montre la? Ki ou pe rod montre ki ou kapav donn nou zanfan 600 cc? Ki ou ena kas. Exakteman. Sa konplex la, lego la, bizin tire. Bizin met sa de kote, lavi ou zanfan an ze. E anplis de sa, li donn li enn gro motosiklet avek enn short, enn semiz. Se grav sa. Donk, ki ti bizin done dan sa ka presi la? Setadir, mo zanfan, li bien pas so lexame, li demann mwa enn moto, mo demann li, mo pa pou demann 600, mo donn li enn 150, ki bann lekipman ki mo oblize donn li? Enn kas omologe. Eski se la bon fason pou poz kestion la? Wi, parski parfwa arive, ou dir zanfan, si tu passes ton examen, je te donne une moto. Si tu passes ton examen, je te donne une PlayStation. Si tu passes mon examen, bla, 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 bla. Me selman, kan ou donn enn tifi enn hair dryer, ou montre li pa servi sa dan benwar, parski ou gro sa. Sa, me Ah. Trouve, e paran la mem, li mal informe. Motosiklet, se pa zis enn mwayin transpor. Motosiklet ena risk. Hein? Motosiklet, se enn zafer a risk, donk, inn ariv ler pou ki dimoun koumans pran konsians de sa, aret donn motosiklet de gos a drwat. Pran konsians ki motosiklet se enn mwayin transpor, premierman, avan enn mwayin lwazir. Aret sa mindset la, ki mo anvi montre mo ena kas. Me ou pe pran lavi ou zanfan. Me ou pe fer plezir ou zanfan, parski ou promet, ou fer enn promes. Wi, plezir, plezir. Alor, ansam avek formasion, avek tou le responsabilite ki va avek. Donk, nou retourn le pwin primordial. Ki bann lekipman mo bizin donn li? Setadir si enn elmet, enn jaket, enn boot, enn legan. Apre? Pena plis ki sa. Non. Mo avoy li dan moto lekol, mo fer li aprann avan. Me si ou deza konpran li, ou kapav montre li. Pou linstan, ou kapav montre li kouma arete, si ou konpran. Si ou pa konpran, efektivman, ou bizin avoy li. E si dan bann kontak trouv inpe bann fatig? Telman poz sa kestion la, e se lafatig mintnan, fatig travay, dimoun pe sorti tar, pe rant tar, pe fini tar, bizin prodwir ziska, ma dir, ziska dernie gout disan ena. Apre, zot pe pran motosiklet, apre, tann dir inn fer enn aksidan. Stres. Nou ena enn minister Art ek Lwazir ki pa zwe so rol, minister Lazenes ki pa zwe so rol, ki pran minister la for granted. Right? Morisien bizin boukou distraksion. Li bizin boukou distraksion pou ki li kapav relax. Mo pa kone mwa, mo fer tou, inisie tou Morisien a yoga, sepa ki ou pou fer, fer bal, fer zot amize. Morisien bizin relax. Me kan bal, bwar, kan fini bwar, pa forseman dir kondir. Pa forseman dir kondir kan fini bwar. Ou kapav pran bis. Nou met kanpagn bob pou deza vinn raport. Me pa osi sa kanpagn bob la, Moris. Mo bien dezole pou dir ou, non. Bob, dir mwa enn zafer. Desam, Apartir kanpagn Bob ziska lafin desam, konbien mor ena? Kan mem sink, sis, wi. Enn. Enn sel. Enn sel. Sa se enn polisie ki'nn bwar, ki'nn touy enn dimoun dan Flacq. Premie fwa dan listwar Moris, bann dimoun ki sort dan diskotek inn al anver lapolis, inn dir teste mwa. Wi, parski li ti enpe, ant gime, free. Lapolis pe vini, bon, soufri, bon. Non, li ti plis sansibilizasion. Li al anver lapolis, lapolis inn trouv li pozitif. Li'nn asize, li'nn atann, reteste li, la ou kapav kondir, li'nn ale. E mo sir ou sa dimoun la ti ale, ti pou fer aksidan. Wi, ena tout enn organizasion a fer. Nou bizin atak zafer la diferan. Me Bob la pa bizin fer li depi le 15 desam ziska le 13 zanvie. Malerezman, nou bizin fer li toultan. Nou bizin, non, li ongoing. Li ongoing. E nou travay ansam avek bann owners nightclub. E owners nightclub pe vinn parti prenan de road safety. Donk, se enn bonn soz. Setadir, zot spot bann dimoun, kouma dir, ki, kan zot rantre, zot gagn bann bwason non alkolize gratwit, kouma ti pe fer lepok an Erop, se sa? Wi, wi, wi. Me ti fer sa an desam. Wi, bwason non alkolize, ti fer sa an desam. E li raport ti ofri. An plin mwa desam, nou gagn enn sel mor, e sa se enn polisie, enn iresponsab. Eski ena lespwar sa, Jeev? Ou ena lespwar ki lasitiasion kapav evolie a long term? A long term, wi. Enn ti lespwar, enn gran lespwar? Non, se enn gran lespwar ki pas par ledikasion. Ki pas par ledikasion, responsabilite de tout un chacun, se tou. Ou kone, nou ena rezilta, be, enn konportman iresponsab. Me eski sa pe pa kapav remedie a sa? Nou kapav remedie a sa. Me li pa pou ena lefe imedia, parski se tout enn kiltir de respe ki bizin inkilke. Zisteman, bizin ena respe ant bann plizier izaze de larout. Avek tou lemonn. Avek tou lemonn. Koumanse dan lafami. Koumanse dan lafami, dan lasosiete. Dan lasosiete, anver bann gran dimoun. Ki san rant dan, san et kominal, enn dimoun al seval la legliz, pa arete. Ah, sela se plis defile de mod. Soyons francs, se plis defile de mod. Sa la, li met sa, lot la, li met lot, lot la. Me kave. Sa ki ena pou aprann dan legliz, dan seval la, li pa aprann sa, li pa get so vwazin la. Li pa arete sa. Li pa arete sa. Dernie kestion, sa dir Facebook bien inportan pou ou, parski mo trouv toulezour la, depi kelke tan, toulezour ou pe mete. Ou kone, Facebook inn vinn sa ki nou apel lapres di gran piblik. Tou dimoun kominik par Facebook, li pas bann lide, ena boukou lide ki zerme apartir de Facebook. Donk wi, si sa kapav sansibiliz enn dimoun, ou touzour met tag bann, atansion, dan tel tournan, parski ou'nn resi fer de trwa mirak dan Pointe aux Sables, kot mo abite, lor la. Non, nou pa, semenn la inn refer, mo atann, semenn la inn refer, nou pa fer, pa mirak sa, nou pas par proper communication channel. E nou, dan lakominote de biker, mo bizin dir, ki nou tou nou fer enn ti devwar, ke kan nou trouv enn danze, nou kominike. Nou dir, fer atansion, tel ronpwin ena Ocean, tel ronpwin ena Delville. Nou fer, nou kominike. Me si le gran piblik ti fer li, li ti pou evit boukou lamerdman. Li ti pou evit boukou lamerdman. Mo panse, la, se enn apel a lotorite. Moris inn ariv ler pou li met so standard. Standard de helmet, de gears. Parey kouma nou ena dot standard, si standard, tousala. Inn ariv ler pou nou met nou standard, nou bizin aste sa ki nou apel enn crash test device pou helmet, pou ki nou kapav verifie helmet. It's high time for this. It's high time. E nou pe abide, MSB pe abide par sertifika ki bann inportater pe amene, me it don't make sense si kopi helmet la, li pa kopi sertifika la. Li totalman fou. Li pa fer sans ditou. Dernie ti kestion teknik, enn helmet konbien lane kapav servi? 5 an. Apre 5 an, bizin sanze. Parfwa mo trouve lor papie la, si helmet la inn tonbe, bizin sanze. Si helmet la inn tonbe, tonbe, ki apel tonbe, ben, E inn fele, so arete, efektivman, ou bizin sanz li. Me 5 an, sirtou nou dan enn pei kot fer so, wi, parski li degrade. Sa polisirenn andan la, shock deflector la, li degrade, li pa osi efikas. Se pourkwa nou, boukou biker, zot met enn zanr enn kagoul ki absorb transpirasion la, e anpes li al dan sa helmet la, donk pou degrad helmet la. Se pa enn kestion de look, sa. Non, rien a fer. Mem ena polisie inn aret mwa, dir mwa, ou pa gagn drwa met sa, mo pa kone. Wi, zisteman, ena bann polisie inn aret bann biker, bizin trouv zot figir o natirel. Parski pa existe dan lalwa. Ah, wi. Bon, li kontan get biker koumsa, li anvi trouv figir. Me mwa, nou travay dir pou aste sa helmet la ki pa kout enn kas. Right? Mo pou esey prezerv mo helmet le pli lontan posib. Dir misie la kontan, pa kontan, ena lalwa avek lespri de lalwa. Diferan sa. Lalwa, ou met enn lalwa san tro kone ki ou pe fer. Pena vremem lespri deryer pou enn lalwa zis. Li pa korek. Ou fer dimoun aste enn helmet 30 000 roupi, me ou pa le li protez helmet la. Ki li sa? Donk, lapolis la, li kapav dir sa ki li kontan, me non. Protez, aster la, se bann dimoun ki pe al met kagoul, pa fer hold up la, mo pa pe koz pou zot, mwa. Avek bann helmet integral vit tinte, zot pe fer li. Donk, mo pa trouve enn kagoul ki pe absorb transpirasion. Avek tou sa laksion ki, tou sa bann group de bikers, hein, nou kone, nou manm dan boukou, ena Fellow Bikers of Mauritius ki regroup inpe tou dimoun. Eski limaz di motosiklis pe sanze? Oubien ena ankor touzour sa bann boug, fer atansion, motosiklet, li limaz motosiklis, si mo kapav apel li koumsa, e nou ena de. Nou ena le biker ki vremem respekte, e nou ena seki nou apel bann brinzel. Bann brinzel ki zot mem, zot pa respekte zot mem. Donk, sa, mo krwar, li reponn inpe a tou. Zot mem, zot pa respekte zot mem, me nou, nou pa respekte zot. Me malerezman, ou ti pe evok sa laksidan ki gagn a Gro Kayou la, sa inn anpes zot fer zot open ride set ane si. Enn sertenn, bon. Non, sa pa inn anpes nou. Non, parski dan lakominikasion ki mo'nn gagne, zot inn dir mwa koumsa ki, bon, swit a lasitiasion ki inn arive a Gro Kayou, be, pe cancel li, zot regrete, cancel parski lotorite pe dir ki lasitiasion n'est pas trop, trop favorab. Non, se nou ki dir sa. Zot lekours. Se nou ki dir sa. Se nou responsabilite pou make sure ki nou pe, kan nou pe fer nou open ride, li pas dan latrankilite. Right? Li pas dan ladisiplinn e par respe a lotomobilis ki blese par bann iresponsab, par bann brinzel, nou cancel nou open ride pou montre ki nou pa dakor sa. Right? E tou inn koopere, mo krwar ou ti kapav trouve, tou inn koopere, nou roule a enn dizenn, se zis pou gard latradision, me la nou pe fer nou open ride kan tou inn trankil, tou dimoun. Donk, open ride pe retourne? Open ride, posibleman lafin sa mwa la. Donk, pena lapli, pena siklonn, pena ot soz ki pou... Non. Let's hope, non. Sanjeev, mersi boukou. Se mwa ki vous remercie. Bonzour e bonn rout. À vous aussi.